Diphu Medical College and Hospital along contractual ward boy lapen ward girls keklembom atum pen KAAC CEM aphan kachoro. Pidong amir karchedunde ajok don 50 ahemtun atum aphan sangron ponpedet. Assam animsopi Lovlina Borgohain Tokyo Olympics along bronze medal kachepalongdun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Medical College and Hospital along ward boy lapen ward girls contractual keklem atum kachesongbom alam aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang lamchak chipidun pen aning kapathepon apot pini alanglitum pen CEM aphan kachoro alamthe kapajirpon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Kedamtang Paipai niphai 1 arni Diphu Medical College and Hospital along ward boy lapen ward girl contractual keklembom atum aphan DMCH a principal pen duty vang nangnelo pu pen alanglitum ningduklo. Bonta alanglitum kachesong kapedoponbom alam KAAC CEM arjulongsi alanglitum aphan non chiklo jon 3 DMCH along klemdunnon. Civil Hospital ingpulote hadaksi klemthulongpo pu aning kapathe pen lamchak pidunlo pusi alanglitum pen pachini. Lapen laso alamchak CEM nangpachunpivekpo puta aning chepathe pen kachiningri ta padoponthu. Nelitum aphan pini CEM nangchehanglo. Lasonsi nangpudunlo je nanglitum ta hadak damnon, principal pen nangchingkilo pusi pu. Lasi nelitum principal along non an nangle-etlo, nelitum aphan security ba ma puma si lale lutdunnoi pusi nelitum aphan option ek nangpilo. Lasi CEM pulo nelitum aphan mo civil hospital along along ingpulo pulote nelitum aphan nangjokdunpo pu. Lasi CEM, EM atum aphan ta nelitum chorolo. Lapen nelitum aphan nangpachuntha pusi nelitum kadokave ta chiningrilo. Om jon 4 ladak choklemdunnoi pusi nangpu. Lasi mo civil hospital ingpulo pulote alangli nangchechakdunlo, lasi nelitum ta ningthelo. Kedamtang ason thakthaksi nelitum aphan lason nangtongthu nangnelo je, kinar akam ke lahenlo nangtum a-post lo, lahenlo nangtum aphan special nangkipilo pulo, nelitum damlo, nelitum det ke damlo, ardi avedetji pusi nelitum akehai keba Thangsing sir atum aphansi nelitum chiponlo, alanglitum aphan ta nelitum chiponlo, alanglitum ta dolo, association atum ta dolo, latum angnosi CEM sir nangchechak pamelo. Aphi ke si, aphi thu ke result klang apor ke nelitum aphan avedetlo, lasi lason thakthak ke non kevangjilang ke CEM sir aphan chiningrithulo, lason thakthak ke nelitum aphan ke nangpachobai-ver nangnelo, abatai batai ke, lasi nangpachobai-ver nangnelo, kardom. Socheng constituency kaparlo Rongchek ahavar ration card kave arat atum aphan pining 2021 aningkan batai 2 sang keron ahut ta don 50 ahemtun atum aphan kesang piponpedet pura havar arat atum ningduk pen pherangke atum angno kachepaklangpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kedamtang 2020 aningkan COVID-19 avur kacheteran ajoine sorkar pen penang an aron kapathepon dokoklo. Lasi lason apor ahut kedukdet arat atum aphan mathaponsi aphong aphong sorkar pen akejoi sangron ponbomlo. Khei, dhorom, party chipupe pin pensi Socheng constituency arat atum ta aning ingsamjin pen sang chodengdunlonglo. Pining 2021 aningkan lethot ta puthot ration card kave atum aphan batai 2 an akejoi pen sangron ponthulo bonta pining abangke aron larphak pusi rat atum pen than. Atheke BJP pen akaprek aparty atum aphan ke sang piponpedet pusi sang kelongdunde arat atum pen pherangke atum angno chepaklangpon. Socheng constituency angkang nahok ta lapuson alam klangkle bonta Rongchek ahavar arat aphan lapuson aduk kanghoibom kechokche pusi rat atum pen ningje. Long-un-e, neli ke aparty ke bang nangchesapon ke BJP pusi nangchesapon, nangchesapon seta neli ke hatumi dik ta bek chipon naklo neli ke, chohang naklo long-un-e. Batai kano ke long-un-e? Neli ke long-un-e la non chiklo an ven lang ho, ane nangpiponpet lang amat neli ik ram nongsi damlo. Avelo ni, chibak lirlo. Chitangte tangho keron atum nangthan neli aron heron un-e pusi nangthan amat ke. Chu chiklo ba chohang unlo. Hala dak lampi hab hem ik dhon sa sang kepi. Amat pilo ni vang pu sang no chohang ti ik pu. Nangpi mang pipe ma pu. Asang neli nangpipe aphan le nangpiji ma nangpipe mene nangpiji seta neli kenelo. Hamren chairman sena pukang. Party hijan ni chelang chot tu. SDC aphan ta piri, Congress aphan ta piri. Party hijan ni chelang chot tu. La ka BJP mena mena. Ante chi asap ra, chelang ra, chingvai jai jai ra. Dak party sangbong, center sangbong, nanglitum si chochinilo. Amat angton ke pipon lapri. Kar kedo kave kipupedetlo. Kar do tabang hapu kar do hijan chipipo, ma kar ave. Neli hem ke bang athom ave. Ration card ma ave. Ration card ave. Ante la keron asang longdun ma longdunde? Keron asang longdun ke detlo. Amat aphrang bang longdunlo, non aphi bang longdunde. Amat ke dunlo, oh, nangtum ke party kaprek le pu amatsi sa nangpipedet. Amatsi dun nak amat netum bang si bang si bek khali si van nangkoklo. Je dak ke ahok hak alanglitum keron kebak bang pachetangtedet. Alanglitum party jongjong alam si klemrong. Lason bang chelangno dak kebi kethi, dak keduk kelak arat kechomo ave kang-it, kangkir ko-an lone dak apirthe. Atok anu pu bon phis tame alanglitum lahai bang matha thepin si alanglitum thang jongjong ali aphan si alanglitum choklem si chebak chot. Chuning so pen join is pining pen ma? Pining pen abang si kecheng, laso abang ke kedamtang abang ke son pipon-et. Itum party ko-an ne do seta bang party methang matha ma ji pi chot na, ani kaprek aphan abang ke piponpedet. Lasi itum abang ke latum ta tong ke chuning ma. Puning oidun thia, lasonsi dokoklo la kangchi kalang-it nephan pen suse chai kangkir atum dokok la. Laphan si jinso duklo neli abang ke. Lockdown ese kangchir kalang-it arat atum aphan sorkar pen kipi asang nangli longdunlo ma? Longde. Chiklo jonthom lo longde. Aphrang chiklo jon bang longdun. Kopi pulo nangli longdun-ikedet, nangliphan kopilo nangkipu? Bang party kaprek aphan pipe pu kok ke. Ya, longdedetlo. Man ke komatlo keron abang ke? Party keron kaprek aphan pipe pu komatlo ningje ke? Da Rongchek a secretary president atum lo bo. Amen chinine ma? Ini Ram Sing Hanse atum lo. Inut Tokbi sangho bo. Ate nangtum hem kecho arleng abang ko-an lo do? Bang phli na. Bang phli. Ta longdedetlo he? Longdedetlo. Kedamtang aningkan long ma? Long, aphrang e. Pining si longdedet. Pining si longdet. Ta, ta. Longdun ma longdunde? Longde. Arleng bang an lo do? Bang throksi. Kopilo nangkipu pu kesang hang lo te? Sonlo party kaprek aphan pipe pu koklo, dun aphrang ta dunlo, nelitum hem asor dunlo bang, nangpipe, nangtum ke tum party ali pu koklo ke. Pilo kepu ke atum ke? Kipu athe mane kenelo, nangtum ke party kaprek, par ke sang jongsi nang pute VRCC asohi chevantha. Par dak table kangvai ane nangpipo, ko jat he. Oi, bang an bang lo. Bang khobor nanglo pre, party kaprek aphan pi-e pu amat neli chedam thujuilo. Mo dun nak te therak dukji pu amat neli hem chedam ikjuilo. Chiklo hini bang ante longdedetlo. Te, ke asang keron along kedun ma nangtum ke? Neli dun. Oi, kopilo pu ke? Nanda mane netum party hijan chebakdet lang. Anpar ke mo ahin dute mo nangbakpo pu. Seta longdedetlo ke? Longledetlo. Lo sang keron ron abang ke? Sang keron abang ke alangli nelitum arong isi amonit lo he, Ram Sing Hanse la president lo. Alangli si ronlo. Seta neli abang ke kedamtang ta chuning chuning si bang long mo, seta pining bang longdetlo, chiklo hini hisap lo apot longdetlo. Seta latum anang pu abang ke asang nangchongthu monit pu ta khobor ta nangpipe, ya ta nangpipe, seta neli chedampo, bag cheponpon ke nangli men ave puson si nangpupu. Ya, thank you. Neli kachingno teng bang anjun ven matha bang lason lo sang, netum son bang ke card kok tum card kok le. Sitame ne nogat matha bang ke card ave atum aphan ta pipon asonte. Abang ke do. Sitame ahok abang ke la dak ahok ke non a chepahemphu ke BP a lead a party atum lo. Sitame jo kadokave la ration card kave atum aphan, ration card do atum ke dolo, ma ave atum aphan abang ke ahok ahak ke pisi keme. Neli hem aphai ke bang throksi, seta sang longde netum ta. Kene longdedetlo, bang ke than chethanlo. Card atum aphan pipe party prek jam le pu amatsi hem nangkethan, dun nangne, chepathera nangne pu amatsi neli hem pen toindedet. Neli kipu pu abang ke, arni sita sang cho-en dunlo. Amat pu abang ke non phong ke party asang lake longle, non phong abang ke party pen asang lake nangtum non phong abang longle. Amat dunak dunak chiklo jonthom lo neli kelongde asang abang ke. Neli puji ke lalo, mane nelitum hoitu netum ration card do he, sitame Netum ration card do pu puvoiphit sitame hala ration card do atum ta 50% bak dokoklo mati. Anpar halatum aphan ration card ave atum aphan jongsi keronji pute halatum aphan pachetang nangji pu ya neli pu ke. Lasi alanglitum jongsi puthot aro lason thakthak aro vithulang pote a-case ta chipi nangkokji. Lalo neli ahin pen kamatha abang ke. Lapen la BJP a-ruling bom abangphu sitame muhet chethan bom a-chairman si chevang ra amethang dak local a-president secretary aphan chethan chepere si kemeji. La nangli kachini ateng ke la komat abang lo, latum aphan party chelang chot nangji pu kapinkhat kapinla. Oh, la Roman Pator pu alam si neli ta arjulong lo he. Lasi laso aron abang ke lake chokche neli ahin pen pu ateng ke. Corona sang nalong-un-e. Anpar ne penang atum abang nangthanlo, bang ajo si keron pu. Ajo abang thekdetlo, adap abang keron abang ephong dunlo, asang long-un-e. Nangmen ave pusi nangpu, a-list along chelang pu ya le he. A-list along chelang pu, a-list along chelang tekanglo, neli men ta ave. Rat atum pen alamthe ateng ke Socheng VDC Chairman Roman Pator kapinkhat atengsi a-party kaprek atum aphan ke sang keron arpu kedo atum ron haihedet pusi akoi pipon. Non malom so apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote. Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit phrat birta along vangthulo. Nilip ahavar Koilamati pen kilometer 20 sose kahelo Mei arong angkang kedo lo kacharli a-osomar online class aphan rong pen heloving arleng hongpho arlosi habit angbong mobile a-network kelongji aphan kedam nang abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Non malom pirthe adang COVID-19 akeso avur ke-un plup apor ahut school kanghap klak ajok mobile phone pensi class ke-en. Bonta Koilamati Mei arong malom kedo lo kacharli a-osomar atum mobile a-network kedo adim arleng hongpho arlodet pen ingnam ajo ingtui muchot anglong along hem tap ihum kimrang pensi ajo phirlo chitim ingphat pen sita sai jokje pen online class dodam nangrintilo. Lasi Koilamati Mei arong arat atum pen inglong ahavar aphan panong ra prapjin pen mesen mobile atovar nangpangpivek tha pusi kesung kepho arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri pado. Dak ke pi arong lo ho? Ladak Mei Timung arong. Mei Timung arong. Ke non la nanglitum ladak rong ko-an do? Dak nelitum rong phli an do. Rong phli di. Pare Silonijan pen ladak Mei Timung arong an kilometer ko-an do la? Silonijan pen ladak Mei Timung an ke kilometer 25 do. Koilamati pen dak an ke? Koilamati pen dak an 20 do. 20 do di. Te nanglitum la Koilamati pen dak Mei Timung arong an cheleng thor atovar koson lo? Nelitum ke lapusi dambomlo, nang kedamtang an abang ke methang pine hengno dak kedo adim lo, methang chiklem ponlo, methang setak lo, lapusi dambomlo sitame ningkreng ahut ke lapu ta suli undet lo he. Sitame non la barikha chala ahut abang ke nelitum kedam kevang aphan asap kasiksak dokoklo. Men langthe langpleng inghan haihui pen nelitum kedam kevang aphan kesung dopik. Lapen keso ke-un-e nelitum hospital sitame nelitum cheponji aphan sitame pe aja-e pensi nelitum chepon nangkok titilo. Te nanglitum la lo kecharli bom osomar atum online class pu ke laso ahut ke nanglitum net pen nangji, internet pen nangji, smartphone pen nangji, lasi nanglitum konat lo damdam ke? Nelitum ladak rong pen laso online class kepadodamji adim anke. Non la nanglitum karjap adim henlo dei. La non nelitum karjap adim henlo, la henlo. Daksi online class tame nelitum padolo. Rong pen kahelo kilometer 2 an dole. Laso, labangso hem tap alongsi nanglitum online class pini ta enbomlo ma? Kalanglo. Sarpi sarpo la kadokave ta phone chingki atum anke ladak ajo narlo ta daksi laso hem tap alongsi vanglo dei. Kalanglo, daksi vang. Lapen hem pen ladak an akhelo sitame kilometer 2 dolang. Kilometer 2 dolang. Te nanglitum akesik saknai ke tovar lapen non amat ke la network aphuthak lo ke dei. Kalanglo. Lasi ilitum asar Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo. Ladak itum Amei Timung ahavar aphan itum kesik saknai hini sonni dolo. Ison abang tovar lo lapen ison abang ke la pine net aphan lo. Lasi itum aphan ladak Amei Timung arlok isi aphan Jio sitame Airtel sitame isi anet itum aphan kepiji aphan neli itum asar Tuliram Ronghang aphan sitame choningri ponlo. Lapen la tovar aphuthak sitame un-an pen nangklempiji aphan si choningri dunlo. Saknai lake sonni do. Ison abang ke nelitum kedam kevang tovar pen nelo lapen ison abang ke nelitum la phone chingki network alam lo. Nelitum sitame lo charli atum ta do sitame nelitum along network kave pen nijok penang an osomar atum online class ta ke-en longle atum do, lasi nelitum sitame sar Tuliram Ronghang aphan jasemet kechoningri kangtung lake network aphuthak nelitum Amei Timung arong anat ta isi a-network nangpite pusi nelitum sar aphan choningri dunlo. Labangso network aphuthak ke non nangtum online class lo la bortoman nangtum dak kachingki phone pen phone nangkachingki ko-an helo lang nangtum rong pen dak nangkevang nangji? Nelitum dak rong pen hem along pen itum online class mate phone chingki kevang nangji adim lake kilometer 2 ajak dolang. Nelitum ladak helo osomar atum sitame pen nelitum mokha anta lo kecharli atum an sitame online class mate online ason pine exam paper lahai hai pine ta nelitum nangke-enji adim lo, ladak helo nelitum phone chingki adim lo. Pen ajo phirlo sitame rong asor mane abang ke sodet pulo tangte nelitum sitame ajo phirlo sitame hospital pine kachepon nangji ta dokok titi, lasi nelitum sitame ajo phirlo sitame nelitum dak ajo pupe jar pen nelitum dak habit angbong sitame nelitum dak vang nangkoklo, dak pensi nelitum phone pine ta nelitum chingki athai lo. Lasi neli choningri dun kangtung lake sar Tuliram Ronghang aphan, alangli sitame un-an pen prapjin pen labangso Amei Timung arong along sitame isi tovar lapen kenangsot lake network nangpi asonte pusi neli sar aphan choningri dunlo. North East pen alongtin kapathu along tame India aphan nongme vanbomlo. Lasonsi non kapathubom Tokyo Olympics along Assam animsopi Lovlina Borgohain bronze medal chepalongdun pen India aphan nongme kevan. Tokyo Olympics along boxer mate kacheteng along India pen kachepatedun Assam animsopi Lovlina Borgohain kapathu kecheng pen chepahaidunsi pini anke semi final angdeng pathudun longlo. Lapen final angdeng an kapathudun longji aphan bor-idunlo seta alangli pen kachedan abangpi abang asap kethek muchot ajok semi final angdeng along remdundetlo. Seta Lovlina Borgohain kapathu ahin kachepaduk ajok India adetpi aphan bronze medal chepalongdunsi nongme vanlo lapen Assam aphan tame nongme vanpisi pirthe adang along Assam amen ta pachethangdunlo. Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.